To jest moje pytanie. Przepraszam za ten długi wstęp, ale to jest moje pytanie. Czy na sali są ludzie, którzy w stosunku do których Państwo nie formujecie zarzutów, tylko są ofiarami jakby przeglądu systemu? Czy tak naprawdę wstrzymujecie płatności tylko tam, gdzie macie wątpliwości, czy gdzie macie daleko idące wątpliwości? Bo to jest pytanie dla mnie kluczowe, bo jeżeli oni są ofiarą, a nie ma wobec nich zarzutów, to uważam, że mają rację. Jeżeli, przepraszam, nie znam Państwa i nie formułuję zarzutów, ale jeżeli Państwo jesteście jakby w tej mętnej wodzie gdzieś tam się pływało, no to Państwu racji nie przyznam. Uważam, że to jest kwestia kluczowa, na którą musimy sobie tutaj odpowiedzieć i to jest wiedza, którą Wy musicie nam dać. Wy. Bo Państwo mają prawo się bronić, posłowie opozycji mają prawo atakować, a Wy musicie nam dać na tyle rzetelną wiedzę, żebyśmy byli pewni, że do takich sytuacji, o których mówię, po prostu nie dochodzi.